Bonjour, bienvenue chez Algo Custom. Je suis une micro-entreprise, en auto-entrepreneur, qui récupère les meubles, soit dans des vides maisons, soit dans les grands comptes, ou soit chez des particuliers des fois aussi. Et après, il y a un petit travail de réparation, ponçage, sous-couche en général. Après, couche pour mettre un peu de couleur. Et puis après, ça se fait des patines, des petites peintures essuyées, du pochoir. Je travaille un petit peu avec la tapis. Je fais mes pochoirs là-bas, des coupes laser, donc ça fait des pochoirs très, très propres. Là, donc ici c'est mon atelier avec mon lieu de stockage qui est au fond. Au début j'ai commencé à faire des gros buffets, des choses comme ça. Là j'essaie d'aller plus vers des choses plus petites, quoi. Ou des petites décos en bois que je récupère toujours. J'essaie de leur donner un peu une seconde vie. Pour promouvoir le réemploi des meubles qui seraient destinés à la déchetterie. Que ça peut m'apporter une visibilité aussi. Un label, ça pourrait m'aider aussi pour rayonner plus. J'aimerais bien aimer après, par la suite, créer une structure pour la réinsertion des gens qui sont en difficulté et leur apprendre un petit peu à taper les meubles, à les repeindre, égayer un peu, quoi.